traffig y ddinas, ond be da ni ddim yn ei weld ydy'r llygredd sy'n dod o hynny. A dyna sy'n poeni ymgyrchwyr, yn enwedig o gwmpas ein hysgolion. Yn ysgol Gymraeg Nghaerffili, mae disgyblion ar y cyngor ICO wedi bod yn dysgu am y niwed allai ddod o lygredd aur. Ni wedi bod cyfri ceir, a mae fel gas sy'n dod mas o'r ceir ddim yn dda i'r planed. Fi jyst yn gweld taxis, bwsiau, ceiriau, yn just pob man. Ni wedi bod yn gwneud posteriau i encourageio cerdded neu beicio i ysgol. Yn ôl eu hythrawes, mae cyngor ICO'r ysgol wedi bod yn chwa o awyr iach. Maen nhw wastad ati yn gwneud gweithgareddau o casglu sbwriel, ni newydd cynnal wythnos cerdded i'r ysgol, ac yn amlwg y sefyllfa ni'n trio bwrw nawr yw'r sefyllfa llygredd aur. Mae ymchwil newydd gan gyfeillion y ddaear sy'n edrych ar ddata Llywodraeth Prydain dros 2 blynedd yn awgrymu bod yna dros 200 o ysgolion Cymru mewn ardaloedd lle nad ydy'r ansawdd aur yn ddigon da. Mae 2 draean o'r rheini yng Nghaerdydd, ond nifer sylweddol hefyd mewn siroedd fel Casnewydd, Abertawe, Nghaerffili, Bro Morgannwg a Chastell Nedd Port Talbot. Mae awyr iach Cymru am i Lywodraeth Cymru wneud mwy. Llynedd mi gafodd rheolau newydd eu pasio i hybu aer glân yng Nghymru, ac mae Llywodraeth Cymru'n deud bod ganddyn nhw filiwn o bunna i helpu cynghorau sir i wella ansawdd aer. 6 mis nôl, doedd Ffion ddim yn gallu siarad gair o Gymraeg. Ond erbyn hyn, mae'n rhugl ar ôl dysgu mewn rhai misoedd. Fi'n mynd mewn tacsi i'r 11 a wedyn dechrau'r dydd am 9 o'r gloch a mynd adre am hanner awr di 3, ond mewn ysgol ni'n cael llawer o hwyl. Roedd yn heriol iawn, ond dwi'n hoffi'r 11 a dysgu iaith arall. Nath Ffion ddysgu Cymraeg mewn dosbarthiadau arbennig yn uned drochi Caerdydd, ar ôl symud o addysg gyfrwng Saesneg i addysg Gymraeg. Mae'r math yma o unedau dros Gymru, ac yn helpu plant i ddysgu Cymraeg yn gyflym. Fi'n meddwl os ti'n dechrau Cymraeg, dechrau fe achos mae'n hwyl. A Ffion erbyn hyn wrth ei bodd yn siarad a chystadlu yn Gymraeg. Copyn tew yn crafu ei flew. Ac ar ôl dysgu'r iaith mewn dim ond rhai misoedd, nath i ddod yn drydydd eleni yn y llyfaru unigol i ddysgwyr yn Eisteddfod yr Urdd. Dyma'r tystysgrif a mae'n gweud fi wedi bod yn drydydd o holl o Gymru mewn y dysgwr llyfaru unigol blwyddyn 3 a 4 mewn siop anifeiliaid anwes. Iaith newydd a chyfleoedd newydd, a Ffion yn hapus iawn yn dysgu drwy siarad Cymraeg.